soir de Saint-Jean. À Jean-Madeline, terre de la nuance et des métamorphoses, quel voile délicat s'est posé sur les choses et donne au ciel ce ton mourant des fleurs de lin. Est-ce à Saint-Gilles, au Velgot, à Goudelin, le paysage, avec sa lande et son église, dans l'air envri du soir se spiritualise, et, vaporeux, atténué comme un pastel, semble flotter vraiment aux confins du réel. Aucun souffle n'émeut cet impalpable tulle, et, cependant qu'a pas feutré le crépuscule, descend le chemin creux qui mène vers l'étang, le silence avec lui glisse, plane et s'étend. Est-ce à Gurin-Huel, à Bottemeur, à Crozon, du soleil qui chavire au ras de l'horizon, tel un brique torpillé dont la membrure éclate, l'adieu s'exhale en jeu de soufre et d'écarlate. Puis tout s'éteint et tout s'apaise par degrés. Un fin croissant de lune argente les arrêts et découpe en plein ciel leur grave silhouette qui rêve dans le soir au bord des eaux muettes. Et c'est comme une attente. C'est comme un secret. Les couples se sont tus sur la route. On dirait, à l'obscure langueur qui soudain les pénètre, quelque chose d'infiniment doux va naître. On ne voit plus l'église, on ne voit plus la lande. Est-ce à Trédresse, à Guéradu, à l'île Grande? Un sel subtil se mêle à l'âcre odeur du foin. Maintenant c'est la nuit, la molle nuit de juin, blonde comme un verger, tiède comme une alcôve. Vers l'ouest, traîne un dernier lambeau de clarté mauve. Hosanna! Car voici que sur les monts d'argent, pétille, flambe, les bûchers de la Saint-Jean. Leur feu jusqu'à Roscoff étoile la campagne, et, priant ou chantant autour d'eux, la Bretagne sent, en ce premier soir du solstice d'été, s'épanouir la fleur de sa mysticité.